Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ jɛn thok thiaŋ mɛ ri kɛ dan ti tori kɛ Gambela jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Rɛy wi̱i̱ kɛ Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca Nuäri ca kä mak bɛr kɛ kui̱c wä kɛ jap jap kɛ Gambela Public Hospital ɛn dan ŋäc kɔn dialɛ. Ɛn thok duël gɔr kä mɛn dan ŋäc kɔn kä Ras Goben High School kɛnɛ Primary School ti gɔaa lɛn ma bɛr tëë thin ɛn gua̱a̱th dan kɛn cikɛ ben kɛ wä mi nɛ ŋa kɛ jɔk mi kɛ jap jap ci kɛ nath bi tɔŋ mac. Gua̱a̱th dan ɛn ti ŋuɛn ti kɛ nyuur kä thin mɛ la riɛk jɛn ɛ loŋ ɛn gua̱a̱th mɛ ɛn walɛ ɛ weekend ɛ lo ni diaal ti kɛ nyuur kä gua̱a̱th kɛl ti ŋuɛn diaal ti kɛ thin kɛ duɔp dan ɛ ca lat kɛ jɛ. Cikɛ ben kä cikɛ nath tɔŋ mac ca nɛy ti ŋuan kɛn ca kɛ muc kɛ buɔt kä ca kɛ naŋ rɛy duël wal ɛn tämɛ. Mɛn ku kɔn go̱r kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɣöö kɔn banɛ nɛ kɔn diaal kɔn ti rɛy wi̱c ɛn wi̱ni banɛ kɛ guil rɛy kɛ Gambela kɛ riɛk kɛ di̱t ɛ ci tuɔk ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Nɛy ca lat ɛn ɣöö ca na muc kɛ buɔt duundɛ ɣöö ka̱n lat ɛ ɣöö mi tëëk ni yi tɛth niɛn ko̱r riɛk tuɔɔk kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ɛn tämɛ wec ɛ cä mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wecdan kä Gambela go̱o̱nɛ jɛn ɣöö banɛ rik diaal kɔn la̱t kɛ rut ɛn tämɛ banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wek kɛɛdi Gambela tëë rɛy riɛk kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɔn a lɛr ɣöödan ɛn ɣöö bɛɛr ɛ tɔ kiɛ Anyuak terrorist ɛn ɣöö kɛ ni ti tëëdi kɛ ni ti jiäk ti go̱o̱rɛ bath kɛn tikdan. Duŋni ɣöö kua̱r kɔn thilɛ mi ŋäc kɛnɛ thilɛ mi liŋ kɛnɛ kä rik kɔn la̱t kɛ rut ɛn li̱w naan ciaŋ thilɛ mi la kɛn a kɛn la kɛn ɛ dhɔɔk ni jɛ. Kɛ ni ti tëëdi kɛ ni ti tɔ̱ kɛ ni ti cɔal kɛ kua̱r tin bo̱o̱th kɛ Nuɛri bi gaat Nuɛri bi li̱w baŋ ni ti kɔn la ŋuɛni. Ɛŋu mi bi kul la tuɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn mi ci tuɔk ɛnɛ. Riɛk mi di̱i̱l wun canɛ min guic ɛ gua̱a̱ duɔ̱p dan lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wi̱c kä Gambela kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kɛ nɛ kɔn tin kɔn ca muc kɛ buɔt. Kuac kɛ jɛn ɣöö mi tëëkɛ ni ti tɛth niɛn rɛydiɛn kiɛ tëëkɛ na nɛ mɛni, riɛk mi di̱i̱l jɛn dan yɔ la̱t tämɛ banɛ kɛ liŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rut kɛ jɛn gua̱th bɛ go̱r jɛn ɣöö bia ti diaal bia kɛ guɔ̱r kä bia yuat cieŋ bä mi te raan tëëkɛ mi go̱r ɛn ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱.